Señor Gerrit Schotte ta nos prome invitado awe den Mòru Bon Dia pa nos un papia riba si e ta un crisis loke tin awor aki pa University of Curaçao y e posicion di Gobierno di Kòrsou. Si bo a sigui bon e posicion di Minister di Enseñansa, Ciencia, Cultura y Deporte, Señora Irene Dick, riba portada di Extra di awe mainta, Señora Minister ta bisa cu University of Curaçao tabata bon na altura cu mester a informa studiantenan, tabata tin cierto palabracionnan. Gerrit, mòru bon dia. Un felis mainta tambe na bo, Angelica, y tur bo fiel televidentenan di Mòru Bon Dia. Let's cut through the rat chase. Ta laat. Nan a warda te na e ultimo momento pa comunica juist esun cu danki na dje tin un universidad, e studiante. Sin dje no tin universidad. E plataforma ta crea juist pa e studiante prepara su mes academicamente, anto e ta esun ultimo pa wordo notifica kico y con su proximo aña academico ta mustra. Pa colmo, dia 3, 4 cu 5 di juli tabatin inschrijving pa e aña academico nobo. Esnan cu ta bay drenta universidad di una hendenan cu ta prepara por ta cu aña di anticipacion hunto cu nan mama cu nan tata con nan ta bay handle conforme formularionan cu ta duna bo informacion cu inschrijfgeld ta tanto y tur e reglanan cu tin pa cu universidad nan ta schrijven. Entonces, despues di 7 dia tin un cambio, no un cambio chikito, un cambio, mi ta kere, drastico, noemenswaardig pa un dado momento sigur bo hiba e sorpresa aki. Un sorpresa pa esnan cu ta schrijven di nobo y tur esnan cu tin cu participa den e vervolg di nan studie. Hendenan cu ta cabando por ta e ultimo aña, otronan cu ta drentando nan di dos faceta. Anyway, un situacion ferfelu, anto caminda mi ta considera cu adultonan juist tin cu prepara e tipo di informacion aki di forma mas transparente y corecto na studiantenan. Anto nan ta haci'e completamente robes. Zowel gobierno, anto den caso aki specifico, mi ta kere universidad por a scoge un otro modalidad pa atende cu su studiantenan. Universidad por a atende cu su studiantenan otro. Minister Dick, na maart ultimo, si mi no ta ekivoca, tabata den reunion di parlamento. Na momento ta na altura di desaroyo aki cu por a informa parlamento adelanta. Mi pregunta grandi ta semper ora e cos ta seki yega, nos ta core pura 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 purba lapi algo. Semper nos ta core atras. No ta tin un scenario caminda por a duna informacion adelanta pa tur hende sa kico ta biniendo? Na maart no, 3 siman pasa. 3 siman pasa. Señora Minister a wordo yama den parlamento pa atende over di e decision cu el a tuma den e cuadro di esnan preparando nan mes den e nivel di TKL, SBO y tambe VSBO. Manera bo sa, nan a corta den mentorurennan, nan a corta den e proceso, e drempelsnan cu tin pa esnan den TKL y tambe SBO avansa den direccion di HAVO. Drempelsnan, medidanan cu a ocasiona un consideracion bou di studiantenan den nivel aki, te cu nan a drenta stadion di Suffisant bay colecta firma. Anyway, e presion a escala hopi lihe, anto na un dado momento gobierno a draai back e decision aki, pero fraccion di MFK a yama un reunion publico y danki Dios nos a yama reunion publico y no obstante cu gobierno a draai back e decision, e reunion publico mester a tuma lugar. Anto, inderdaad, 19 di juni, mas o menos 3 siman pasa, casi 4 siman pasa, señora Dick tabata den parlamento pa papia over e tema ey. Anto riba di nos a puntr'ele juist cu si tin mas medida ta bay tuma lugar contra studiantenan. Anto si tin medidanan cu e no conta nos, cu ta decisionnan cu nan a tuma contra studiantenan. Riba tur dos el a contesta nos no, enfaticamente no, no ta bay tin mas medida y no tin medidanan scondi cu el a tuma caba. Anto ta resulta awor aki cu ora e e-mail, un e-mail cu ta sali pa studiantenan diabierne, 11 di juli ultimo, pa 4 or di atardi, ta comunicando den e comunicacion, nan ta bisa cu per heden, 11 juli, tarifanan a subi. Anto ta comenta cu ta un decision di Conseho di Minister di 26 di maart 2014 ta e danki cu bo tin cu duna na e aumento di tarifa aki. Pak, gobernacion ta choices. Ta keuzes nan cu bo ta haci. Gabinete Asjes a decidi cu nan ta corta den subsidio di Universidad di Kòrsou. Anto rei lengte a bira menos, breedte tin cu bira mas. Nan a bai kobra e studiantenan den nan pòtmòni pa lokual ku a stòp di drenta den una atrabes di supsidio na Universidat di Kòrsou. Ke men. Esaki ta básik, puro, puro, puro pa baha gastu. Gobièrnu a kòrta pa e por tin gastu ménos den su presupuesto ten kosta di lokual den e kaso aki spesífikamente Universidat di Kòrsou tabata haña. Anto e besparing ei ta p'e tapa buraku den e lokual ku nan tin na tekortnan den nan presupuesto. Anto djei abanda el a duna e outoridat òf e outoridat ku gobièrnu tin, el a efektu'é dor di duna in de breedte e oumento di e kolegegeld. Ke men, wak, gabinete Asjes a tuma un medida pa besparing, anto esaki a kousa awor aki e lokual ku nos tin nos dilanti. Anto, wak, el a trigger i siman pasá djabièrnè, na momento ku studiantenan a kuminsá aserká nos, paso m'a komprondé ku den oranan di meinta mèrdia tabata papiando di un oumento di 250 florin. Anto, pa mèrdia tardi, el a bira 1000 florin. Anto e masteropleiding a bira 2000 florin. Si Universidat di Kòrsou tabata na altura ku e medida ki a wòrdu tumá dor di gabinete Asjes i e koalishon aktual, Bon por a papia meinta over di 250 florin. Bon por a papia over di tarifanan di 500 florin di oumento. Bo mester a papia di lokual e desishon ta. Pasobra ami tampoko no ta kere ku Konseho di Minister ta un dede na hisa den laira disidí ke ta bira 1000 florin. E mester tabata un petishon supstanshá di parti Universidat di Kòrsou na gobièrnu pa oumentá e tarifa ku e 1000 florin i e 2000 florin splikando pa motibu tal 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 tal, mi tin tantu studiante, mi mester rekuperá ekis tantu monto pa mi por drei e operashon di universidat, mi mester di bacheloropleiding tal oumento, mi mester di masteropleiding tal oumento. Anto mi ta kere ta esei ta lokual a sosodé, anto ta p'esei nos a saka djasabre ei, 12 di juli, 17 pregunta pa minister, nos ta ferwagt ku e ta realisá su mes ku frakshon di MFK, Na nòmber di esnan ku no tin bos pa papia kuné, anto medionan di prensa ku no ta ñe pa papia kuné tampoko, ni na radio ni na televishon, ku e ta kontestá Parlamento e 17 preguntanan ei pa nos haña klaridat. Keme ayera nos a disidí di saka un karta mas p'e pa rekord'ele ku ta e protokòl di gobièrnu ku Parlamento tin ku bai vòlg awor aki, ku e tin dos luna pa kontestá. No, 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 no. E tin te ku djabièrnè awor, 18 di yüli, Pa contesta nos, si no, nos ta yama un, den reces nos ta yama un spoeddebat den Parlamento pa atende cune. Anto, nos no, mi ta kere cu aki ta merita un reunion publico den Parlamento, un debate urgente. Dicon? Pasobra un ta relevante si tin quorum of si mayoria di coalicion t'ey, si Franco ta na India of e ta cu vakantie, mi no ta interesa den e proceso, mi ta interesa p'e minister. Si e no kontestá e karta promé ku 18 di yüli, e ta bai yele ku un reunion públiko kaminda nos ta bai pidi pa si ta waarnemend voorzitter di parlamento te señor Jaime Cordoba pa nos bini den parlamento pa e señor a kontestá nos e kartanan. Pasobra no por ta asina ku aña akadémiko nobo ta bai kuminsá, Angelica, anto mi ke men manera nada un pasa 11 di yüli den e orario mas lat di atardi bo ta komuniká studiantenan ku collegegeld ta subi ku 1000 florin. I masteropleiding ku 2000 florin. Hopi bia nos ta papia den maneho di asumí bo responsabilidat, accountable. Kon leu MFK lo sigui pa hasi señora Dick accountable pa loke ta tumando lugá awor aki? Paso ta diferente senario di tenshon tin. Mester bai prepará esaki, mester wak kon ta akomodá studentenan i e universidat mes den un struktura awor aki kaminda ta bisa wèl lo bo tin ku dal bo portanan sera loke no ta realista tampoko. Wak locual nos sigu tum'el na malo en todo caso como Parlamento ta cu e tabata tey tres siman pasando el a gaña nos. Nos a puntr'el si tin mas medida cu el a tuma of e ta bay tuma. Anto el a bisa no. Dus cu e ta comenta awor aki na un medio di prensa cu Universidad di Corsou su gerencia tabata bien na altura di e aumento aki, e tambe tabata na altura. Pasobra ta un decision di su gobierno y e coalicion actual di Partido Nacional di Pueblo, Partido Pais, anto esun cu a coge asiento di Partido Par, cu nan a tuma un decision cu nan ta subi e collegegeld. Ke men, e tabata tin e deber di comenta esaki tres siman pasa den Parlamento cu collegegeld di Universidad di una. Ta subi ku 1000 florin i tambe 2000 florin. Mi ta kere, no tabata oportuno pa e ta esun ku tin ku break uit e news, pero e realidat ta ku e outoridat pa tuma e desishon aki ta di gobièrnu i no di Universidat di Kòrsou. Ke men ta un desishon di gobièrnu. Tur medida, wak, kòki tur medida masha simpel. E hendenan aki, pero nos tin un gobièrnu ku no tin kunes. Nan a atendé ku e penshonadonan na yanüari 2013, awe nan ta atendé ku e hóbennan ku ta preparando nan mes. Ke men nan ta bezig ta mishi ku e dos núkleonan mas importante den e pais. Esun ku a duna su bida, su añanan di bida kaba pa kontribuí pa e pais, anto esunnan ku ta preparando nan mes pa bai dunele. Anto bo ta weta ku nan ta bezig ta ta kibra tur e dos strukturanan aki sin tin kunes eigenlijk ku e medidanan ku nan ta tumando. Anto, wak, mi ta bolbe ripití, medidanan desbalansá ku ta okashoná un problema ku por ta ta dura nos 10 pa 15 aña pa por rekuperá nos. Paso e daño bo ta hasiel den 2 dia. E rekuperashon di e dañonan ku nan ta bezig ta kometiendo n'e momentonan aki ta dañonan tin ora asta irreparabel. Pasobra bo no sa ken bo a pèrdè den e lucha di na momento ku bo a kere ku bo a kòrta supsidio di una, di Universidat di Kòrsou, anto dja e bandanan bo a duna nan un oumento di tarifa pa bai kobre mucha. Anto mi ta bolbe yega na lokual mi a bisa ora ata ei. Mi ponensia i mi ta kere esun mas prinsipal, goberashon ta choices. Ora e gobièrnu ki a disidí ku pa Fundashon FDRS, ku ta un fundashon privá di Glenn Sulbaran ku Malvina Cicilia, si por haña 4 mion florin di supsidio, einan el a skohe di keda sin duna Universidat di Kòrsou supsidio, miónes di florin, por ehèmpel e 4 mion florin di FDRS, anto p'e duna FDRS ku a bai kumpra outo, bai hür un edifisio den Prinsenstraat di mi sa kuantu miles di florin pa luna, kumpra meubilair bunita. Ki relevansha, ki akshon konkreto FDRS tin p'e komunidat aki? Apart di ta un pago p'esun ku a duna e koalishon aktual e mayoria dor di bini ku e asiento ku e grupo di 10 no tabata por a yega sin ayudo di Glenn Sulbaran. Ke men, gobernashon ta choices. Anto ora no tin sèn pa Universidat di Kòrsou ku na momento ku ta kòrta den su supsidio ta obligá ku bo tin bai den direkshon di breedte riba e studiantenan. FDRS ta un ehèmpel kon si tin sèn pa lokual e gobièrnu aki si ta nan ta nan ta eens den un totalidat komo koalishon ku esei si ta oké. Lo bo bisa ku minister por a hasi kos kompletamente diferente pa evitá e senario aki i e ponensia di MFK ta ku gobièrnu ta mes inaksesibel. Ke men bo bo mi mi no por yega awor kon leu bo ta mira esei den balansa si prome minister ta bisa den medionan di komunikashon ku gobièrnu ta supsidiá University of Curaçao. Sí, e ta supsidiá ménos di lokual e tabata supsidiá ayera. Anto juist pasobra e ta supsidiando ménos, el a dunele un verhoging di tarifa di collegegeld pa asina por rekuperá lokual el a stòp di dunele. E tin rason, e ta supsidiando Universidat di Kòrsou ménos. E no ta supsidiando lokual nan tin mester. Awor, nos por diskutí tambe hopi problema ku tin den universidat, pasobra djabièrnè ora nos a saka e komunikado ku e collegegeld a subi na 1000 florin ku 2000 florin pa meesteropleiding, djasabra ku nos ta prepará e karta ku e 17 preguntanan pa señora Irene Dick, djaluna ku nos ta follow up un karta pa bis'ele, nos ta verwachta e kontestanan e siman aki promé ku djabièrnè 18 di yüli. Informashonnan ta drenta, mi ta kue un ehèmpel. Orarionan di kolegio ta henter dia, iregular. E studiante tin ku tene kuenta ku e maestro ku tin un trabou den dia, anto ku atardi e por bin duna e kolegio. Awor, ora e studiante ke buska un trabou pareu ku e ta bezig ta prepará su mes akadémikamente na Universidat di Kòrsou, ku nos konosé komo una, den boka di pueblo, ta resultá ku en por, pasobra e ta haña kolegio 8 or pa 10 or i meinta, pero e tin ku bin bèk te 7 or di anochi pa e por haña sobrá lès. Pasobra e manera eigenlijk ta traha part-time na Universidat di Kòrsou. Ke men, e studiante ku ta buskando alternativa, no no ora nan haña e oumento di tarifa aki, e ta buskando alternativa riba e preis bieu kaba, pa e fia ménos sèn pa su studiefinanciering, pa ora e kaba su bida no ta hipoteká. E ke funshoná asina aki, e ke traha produsiendo antes ke bai skol. Ke a pasa? En por. Pasobra e no por schedule pa e por traha. Mentornan ku no tin kunes ku si nan ta traha si òf no. Anto e mucha, e studiante tin ku pas su mes an na e situashon pasobra e. E meneer si tin, e meneer tambe ta bibando den e mesun ekonomia stanká ku nos ta, pasobra nos ta bibando awe den un pais ku ta sufriendo 20 luna ante medidanan desbalansá tumá den su kontra. E meneer di skol tin dos trabou. Anto e studiante tin ku pasa su bida pa e meneer ku ta bin duna e koleje part-time anochi, pasobra e por den dia, pasobra e ta trahando otro kaminda, anto e mucha no por bai traha un kaminda ku obviamente e ta preparando su mes, por ta den su derde jaar kaba di fakultat di ekonomia, e por haña un trabou kaminda e por gana por ta minimum loon 1800, 2000 florin, depende su su preparashon, pero e por, pasobra su koleje, su urennan di koleje ta iregular, ke men problemanan den Universidat di Kòrsou a bin ta brota, bin ariba durante e ultimo dianan aki pasobra wak e studiantenan ta buska alternativa basta tempu kaba kon pa nan por afronta e gastunan di nan estudio. Pero lamentabelmente mi ta kere i mi ta bolbe ripiti, Gobernacion ta choices. Anto den e kaso aki Gabinete Asjes i e koalishon aktual ta bisa ku nan deber manera ta skibí den e programa di gobernacion ta pa subi kalidat di enseñansa, anto hasi enseñansa mas aksesibel, pero tur lokual nos ta weta tur dia ta ku nan ta siendo inaksesibel. Anto esei tabata ta e desishon di nuebe di aprel, ku lokual a sosodé den direkshon di esnan den VSBO, SBO i TKL, nan a drei e bèk, pero tabata un medida tambe pa spar 2 mion florin. Anto awor aki esaki ta un medida ku nan a spar 6 mion florin por ta, pasobra kiko nan a kòrta? E pregunta ta, kuantu sèn nan a kòrta den supsidio di una ku a hasi eigenlijk posibel òf a hasi eigenlijk obligatoriamente e feit ku nan mester a subi e collegegeld, pasobra Universidat di Kòrsou di mes ta bisa gobièrnu wak, ok, bo a kòrta 6 mion florin, pero sin dje universidat ta bai plat, nos a sera. Anto ya, nan a subi e collegegeld, nan a bai kobra e studiantenan. I ta esei ta lokual nos tin nos dilanti awe. Gerrit, nos ta ban pa un break. Nos ta ban pa un break den nos edishon di Mòru Bon Dia di awe. Nos ta papiando riba e situashon ku tin den enseñansa, partikularmente University of Curaçao. Collegegeld ta oumentá. Nos liñanan ta bai habri, bo por yama i hasi preguntanan dirigí na señor Schotte ora ku nos ta bèk. Djis mitei. Nos liñanan di telefòn 461 8888 ta habrí. Si bo tin un pregunta ku bo ke hasi dirigí riba e tema aki na señor Schotte, bo por yama nos libremente. Nos ta warda bo yamada. Nos ta pidi semper, hasi e pregunta ku bo por haña un kontesta mesora. Señor Schotte, kon leu a yamadanan drenta kaba? Mòru, bon dia. Felis djamars, bo ta den aire. Angelica, kon bai? Mòru. Kon ta ku bida? Dushi. Tur kos ta bon? Trankil. Aha, netjes. Señor Schotte, bon dia. Un felis meinda, señora. Kon ta ku bida, bon? No sé, no sé. Ok. Mi tin un pregunta. Mi a komprondé ku universidat tin un debe bieu. E ta un pregunta, sí, un pregunta. Si a traha riba e debe bieu, e collegegeld djawor aki lo no la bini un tiki mas redelijk, tiki mas na comprension pa e studiantenan? Esey ta e pregunta. Danki pa bo scucha mi. Danki pa bo yamada. Debe bieu, sí, mi ta kere por ta esaki lo por tabata tin un efecto. E punto ta cu gobierno ta paga bek Universidad di Kòrsou cu un aumento di tarifa. Wak, e choice di gobierno ta asina aki. El a corta den subsidie di Universidad di Kòrsou, anto locual e tin ta kort na dje den Universidad di Kòrsou, el a dun'é bek a traves di e collegegeld. Por ta berdad, whatever tin outstanding di parti di gobierno na una, si e lo hañ'ele, lo tabata ta un manera pa por a frena e gastunan ku e aña aki ta rekurí den presupuesto di 2014, 2015, pero si ta un debe bieu ta un pago eenmalig tambe. Lokual ta operashon di una, si mi por atende deklarashonnan di Rector Magnificus ta ku su kosto di operashon di tur aña ta X bedrag. Ke men, te na ora e aña un debe bieu, collegegeld tabata bai subi pasobra e subsidio a baha. Ke men, e medida, e ta un verkapte model di medida. Anto, wak, e ta masha simpel. Consensus Rijkswetnan a wòrdu bendé dor di Partido par na pueblo di Kòrsou. Den un referendum na 2009 a bai e kontienda di sí ku no, anto pueblo den un mayoria di 52% bisa sí. Awe nos sa ku MC Tromp a usa plaka di Banko Sentral pa promoshoná sí ku plaka di pueblo, ku no ta fair play pasobra no. Hasiele ku rekursonan propio sin usa plaka di pueblo, plaka di gobièrnu, plaka di Banko Sentral pa promové e opshon. E opshon a gana. 41 mil hende a vota sí. Baña consensus Rijkswetnan baña CFT. CFT a bisa gobièrnu kòrta den bo stichtingnan, kòrta den bo fundashonnan, kòrta tur supsidio ku bo ta dunando, trese bahada di gastu. Nan a trese bahada di gastu. Universidat di Kòrsou ta un di nan ku su supsidio wòrdu kòrtá den dje. Awor aki CFT a kaba di duna nan un opdracht pa bai baha 30 mion florin mas. Ta p'esei, frakshon di MFK un siman pasá a manda nuebe karta, nuebe karta. Amerigo Today a manda un karta pa Jardim, pa kada un minister pa puntra nan kiko impakto di e medida nobo di kòrta 30 mion den tur e stichtingnan aki ta bai nifiká pa pueblo. Pakiko? Nos sa kiko a okashoná e oumento di e collegegeld. Tabata masha simpel. Gobièrnu, gabinete Asjes i koalishon a disidí ku nan ta kòrta den supsidio di una. Awor, kiko e choice di gobièrnu ta? Wak, si bo ta disidí ku bo no ta invertí den bo studiantenan, i nos por a weta ku nan no tin kunes ku esaki, pasobra 26 di mart nan a tuma e desishon aki, 9 di aprel nan a tuma e desishon riba e muchanan di TKL, SBO i VSBO. Ke men, obviamente, nan no ta invirtiendo den lokual ta garantisá un plataforma laboral mañan di hóbennan ku a logra prepará nan mes di un manera, un nivel Mas haltu. altu. Bon, e medida aki di kòrta den supsidio a okashoná awe ku in de breedte, dor ku den lengte no por, in de breedte nan a duna Universidat di Kòrsou e potestat awor aki di kobra e muchanan. Pasobra ken ta disidí riba e tarifa di kolegiogeld? Gobièrnu. Atrabes di un proseso di un LBHAM, ku tampoko nos un wak. Nos ke wak e LBHAM. Nos ke wak e advis di Raad van State. Kiko nan, di Raad, di Raad van Advies. Nos ke wak e advis di Raad van Advies ku ta bisa e konseho riba e LBHAM ku señora Irene Dik mester a presentá den kos. Nos ke wak e petishon tambe di Universidat di Kòrsou. Tur e kos aki ta den e doshé ku mester a bai Konseho di Minister. Ke men, e señora tin rason ku e debe bieu lo por a yuda, pero e debe bieu lo tabata un pago eenmalig. Rector Magnifico segun mi a indiká kaba ku su operashon di universidat jaarlijks ta un bepaalde bedrag. Ke men, lo e tabata di ku subi e collegegeld tòg pasobra gobièrnu kita e supsidio den e totalidat ke tabata ta promé. 18 di yüli yega. MFK no haña kontestanan. Ki ta bai pasa? Nos ta yama reunion públiko. Spoeddebat. Señora Irene debe bin splika tur lokual e no por kontestá. Pero atrobe ta koe loko. Si e tin si e tin un tiki di krenchi di responsabilidat e ta kontestá. E tin e tin e kontestanan kla kaba, feyera. E koe wak. E tin ku dediká e tempu pa e hasi esei, no? That's it. Esei mester hasi. Nos haña un parti di e kontestanan for di extra di aumenta. Kiko e posishon di e minister ta? No, ami e ta kontestá mi den korant si. E ta manda un karta ku preguntanan ku el a haña, anto kontesta riba kada pregunta, pretu riba blanku. Ora mi bai reunion públiko mi ta hasi e pregunta, anto nos tin e grabá riba tape kiko tabata su kontestanan. Pero e pregunta ta, Esaki ta nation building? Esaki ta nation building? Pasobra un nashon no ta wòrdu konstruí sin e pilarnan ku tin ku bini i sin tampoko di mantené esnan ku tabata tei intakto. Penshonadonan ku na un dado momento bon por laga nan kai pasobra ya bo no tin mester di nan mas. Anto esei ta lokual nos ta wetando e ultimo 20 lunanan. Moro, bon dia. Bo ta den aire. Bon dia. Bon dia. Mi ta un ex hoofdmedewerker, wetenschappelijk hoofdmedewerker, pensionado actualmente, di una. Mi nomber ta Richard Hooi. Señor Schotten, bo sa bo ta sa cu ke men ta un cinco aña pasa caba ta bay haci cu mi tabata na una? Cu for dje tempo ei caba muchanan tabata bende lot, lot den grupo pa paga scol. Ke men e asunto cu bo ta trece dilanti awor aki cu ta ultimo tempo, no, ta basta tempo. Di dos punto cu mi ke trece dilanti y ta un un contesta tambe. Bo por inverti den un lugar sin haci investigacion pasobra bo ta na altura, señor Schotte, cu un docente a traha 2 aña largo na LOFO, ya, e tin mbo opleiding mientras bo mester tabatin hbo, ke mi a pag'é como hbo'er. I no a kobr'é e sèn ei. Awor tipo di kosnan ei tin un ta trahando awor aki ku ta nèt kontrali. E ta hbo, nan ta pag'el komo master. Kiko bo ta haña ku mester bin un investigashon promé ku bo bai bisa e pa kon kon e kontròl ta aki riba? Kon kos ta? Mi ke tende na radio. Danki pa bo yamada. Bon, esei ta inderdat un punto, no? Ku si ta hustifiká duna e aumento di collegegeld sin ku bo ta konsiente realidatmente ku nan ta nan tin derecho di hañ'el. Si tur nan gastunan ta nan nos bisa hustifiká den kuadro di e totalidat. Si bo ta haña, ami ku un ehèmpel, si e ta haña diestres mion supsidio, anto ku e collegegeld e ta haña un dekking di 6,5 mion, na momento ku gobièrnu duna e outoridat pa subi e collegegeld aki, anto ku ta bai akumulá, dependé kuantu studiante tin awor aki, nan tin un begroting mas o ménos kaba kuantu sèn ta bai drenta. E problema ta ku bo proyekshon ta kuantu sèn ta bai drenta. E problema ta ku no tin sèn den ekonomia ifonan. E mama ku e tata no sa kon paga ni e 2500 florin ku e tabata ta pa e bachelor opleiding ni tampoko esun ku tin e master opleiding di 2500 florin. Laat staan awor ki e oumento. Ke men e meneer tin rason ku gobièrnu na momento ku e ta duna oumento di tarifa e mester ta sigur bèrdat ku e lokual ku e ta dunando ta hustifiká. Ku no tin espasio pa por a mehorá inefisiensia kombertí el den efisiensia ku lo a baha gastunan. Un otro un ehèmpel òf un otro un ponensia ku a bin durante di e dianan aki dilanti ta studiantenan ku ta keha ku e último 30 añanan no ta tin ningun invershon den e fasilidatnan di universidat. Campus por ehèmpel e muchanan ta pagando tur tipo di gastu pa por biba den campus pero campus ta e mesun campus di 30 40 aña pasá. Ke men e e e lokual ku e meneer ta trese dilanti bèrdat pero e gobièrnu aki sintá a disidí di duna nan e aumento di tarifa. Ke men, gedane zaken nemen geen keer. E punto ta awor aki ku nos, na momento ku nos a hesa djabièrnè, nos a saka un serie di pregunta. Nos ta bai a kontesta i a tuma un punto. Ta un punto ku nos tin eigenlijk skibí kaba pa hasi si akaso bin un reunion públiko ku no ta tin espasio pa gerensha di una mehorá nan nan trabounan interno, anto baha gastu. Mi no sa. E ehercicionan cu a wordo haci pasobra manera bo sa e e e transcurso di e ultimo 20 lunanan aki ta hopi problema tabata tin. Awor aki cu e collegegeld a bira un topico cu sigur studiantenan a trece dilanti mi ta weta cu Rector Magnificus a cana drenta caba pasobra hopi tabata tin hopi reclamo tambe over di represalia cu ta wordo tuma contra studiantenan. Anto djasabri den nos programa caminda nos ta tin cierto studiantenan cu a tribi pero den anonimato a bin dilanti. Nan a bisa nos ku nan ke ta den anonimato pasobra gerensha di una ta tuma represaya kontra studiantenan. I esaki, mi ta kere, Rector Magnificus a kana drenta Tele Curaçao awor aki, ta bon petende ku en todo kaso nos ku tin bos, nos tin e responsabilidat pero tambe e e deber di papia na nòmber di esnan ku no su bos no ta yega kaminda E tin ku yega ku nos ta deskualifiká adultonan ku ta presta nan mes kaminda juist nos tin ku krea e plataforma pa e studiante ta esun ku ta haña e servisio pa e por avansá ku awor aki ora nan sali reklamá ta tuma represaya kontra nan. Anto m'a komprendé ku den e wèlganan ku tabata tin luna pasá ta tin studiantenan ku a haña nan ku medidanan tumá den nan direkshon pasobra nan a bai den públiko anto por ta hende ke bisa si paña sushi tin ku keda no sorry. Ora studiantenan, muchanan ku no ta sinti ku nan nan derechonan ta wòrdu salbaguardiá dor di adultonan ku nan ta deal kuné tur dia, nan ta rekurí na otro modalidatnan. Entonces si esaki tabata ta bai prensa òf bai radio òf bai telebishon òf nan a rekurí na wèlganan hustu pa lucha pa nan derechinan, mi ta kere nos komo adultonan no por ta esnan ku ta tuma medida kontra nan djis pa ya e kultivá mas i mas e kultura di miedu ku ta biba na Kòrsou na e momentunan aki. Mi tin un último pregunta pa bo, anto mi ta spera bo por duna e kontesta kòrtiku pasobra nos tambe tin ku tene kuenta ku equal time provision Sigur, sigur. pa nos haña kontesta riba diferente senarionan. Mauro, bon dia, bo ta den aire. Alo, bon dia. Bon dia. Bon dia, meneer. Hallo. Su televishon. Baha e volume di televishon na kas, sino nos ta haña feedback den studio, meneer. Hallo, bon dia. Awor nos ta tende nada. Hallo. Hallo, si, bon dia. Bon dia, meneer. Si, bon dia. Mi kier hasi meneer Schotte e pregunta. Mi ta yamando for di Aruba. Anto mi ta un hende yu Kòrsou, mi a biba na Kòrsou, mi ta bibando na Aruba awor ku en elekshon mi a vota pa meneer Schotte. Mi ta un hóben dinámiko ku tin hopi idea bon ku por yuda Kòrsou bai dilanti. Pero mi a ripará ku meneer Schotte elekshon bia pasá na Aruba a apoyá partido mep. Anto awor aki ku promé di Aruba ta den un welga di hamber hustifiká, mi no a tende niun komentario di meneer Schotte aserka. Pero mi ke bisa tambe ku ta e mes situashon meneer Schotte a pasa den kaminda gobièrnu di Hulanda hasi uso di gobernador pa hasi kosnan ku en realidat eigenlijk ta ilegal pa por a tumba su mando. Anto mi ta haña su úniko problema ta ta ku Schotte no ta di mayoria den Staten. Ta p'esei mi kier a tende su opinion. Danki pa bo yamada. Bon, mi ta kere ta obvio ku mi tin hopi problema na kas na Kòrsou pa mi bai dediká awor aki e energia aki na e problemanan ku tin na Aruba. Pero nos ta bezig ta vòlg e kosnan ku tin na Aruba. Pero e kosnan ta otro tòg. Na Aruba bo tin un gobièrnu sintá den e último kuater añanan nan a duplifiká e debe di Aruba. Mi a komprendé ku señor Mike Eman ora el a drenta den Gobierno tabatin un debe nacional di 2200 miyon florin, anto ora aki nos ta papiando di casi un debe di 4600 miyon florin. Dus nos ta papiando di un duplificacion di un debe di 2400 miyon florin a aumenta riba e debe nacional. Ke men, wak, bo ta goberna, bo ta tuma decisionnan pa fia placa pa por goberna e pais y dek tekorten, bo ta haña bo na un dado momento cu e cuenta presenta. Ta mesun kos partido par tambe a hasi den e ultimo dieseis aña gobernando Kòrsou. Nan haña e debe nashonal na añanan 93, 94 na 1.6 miliard. Anto na momento ku mester a negoshá outonomia di Kòrsou, nos debe nashonal tabata ta 5.4 miliard. Anto dor ku no tabata sa kon tin ku paga esaki bèk, nos mester a entregá hustisia i tambe finansas. Wak. Dia tabata tin goberador a tuma medidanan kontra nos gobièrnu, anto instalá un gabinete interino. Dia nos tabata tin aanwijzing tumá den Rijksministerraad na yüni 2012 den Rijksministerraad, mi ta tin señor Mike Eman sintá na mi man links. El a vota pro. El a sostené Hulanda pa por a tuma medida kontra Kòrsou basá riba, bo sa kuantu e tekòrt tabata ta, Angelica? 55 miyon florin. Riba presupuesto di 2012 ku nos a bisa nan nos ta bai resolvele dje forma aki, nan a bisa nos no. Nos a bisa nan nos ta bai resolve dje forma aki, nan a bisa nos no. Nos a bisa nan boso kiko, nos ta bai bin ku un balansnormering den nos aparatonan, stichtingnan i tambe SVB kaminda fondonan ta laga un vrijval e ora i ora nos kabia hasi balansnormering nan di ku nos no. Bo tin ku tuma medida kontra e pueblo. Ya, wak. Aruba y Sint Maarten, anto mi tin cu hinca señor Mike Eman so den e pakete pasobra señora Sarah Westcott Williams tambe laga Corsou cay. Ora mi a draai wak na links, tur ta ta wak recht nan dilanti sin aki. Nan a vota pro hunto cu e 12 ministersnan. Anto Corsou a bin bek, nos a bin bek Corsou, nos no bay den welga di hamber, nos a asumi e aanwijzing cu madurez, anto nos a atende cu locual cu a toca nos, anto despues di esey nos a haña nos cu a tumba e gobierno, anto instalá un gabinete interino cu tambe tabata algo completamente inconstitucional, cu por cierto den e ultimo reunion cu gobernador señor Frits Goedgedrag, cu por cierto bay sconde na Aruba awor aki pasobra ta biba na Corsou, m'a bisele cu 19 di october 2012, ora resultado di eleccion ta conoci kico pueblo ke, mi ta verwacht bo retiro. Anto inderdaad, djaluna a habri cu el a entrega su retiro pa problemanan di curason. Pero un ta esey tabata e problema. E problema tabata ta cu e accion inconstitucional cu el a haci door di instala gabinete Betrian tabata un cos cu obviamente e tabata sa cu no tin espacio mas p'e e sinta como gobernador mas di Corsou. E yamada e pone nos bai bek den historia. Awor aki mi ke promesa ki 18 di juli mi ta verwacht e posicion di MFK. Mi ta keda pendiente ori. Bon, nos ta verwacht sano huicio. Nos ta verwacht cu Irene Dick, señora minister, ta contesta y duna claridad. Pasobra ta inaceptabel cu bo ta den Staten tres siman pasa, bo ta wordo puntra tur e tipo di cosnan aki, bo ta gaña nos, bo ta bisa nos cu ba draai bek e medida di nuebe di april, loga bo tin un otro medida tras di porta pa studiantenan di Universidad di una, anto bo ta keda sin bisa nos. Anto awe bo ta discuti cu Universidad tabata sa cu collegegeld tabata bay subi. Abo como minister debe Parlamento informacion, anto t'esey ta locual. En todo kaso, 3 di yüni no a duna. Dus nos ta ferwagt ku sano huisio prevalesé, anto e realisá su mes ku e dediká un ora di tempu awe p'e kaba di prepará e kontestanan, anto manda nos un karta mayan ku tur e kontestanan riba e preguntanan. Mi ta keda pendiente. Danki pa bisa Camilo Moro. Semper na òrdu. Felis dia.